Kātaki ʻoku fiemaʻu ke mou fakaofiofi mai ki he telí, ke mou fakahinohino ange ke mou talitali mai mei ai. Pea tuku mai ʻa hoʻomou ngaahi hiva ki he DJ, koeʻuhi ke ʻoua ʻe toe toloi pe tatali ʻa hono fakahoko e ngaahi hiva fakatātā. ʻE toʻu ako ko ia ʻoku nau exit song ʻi he fakafetaʻi mo e fakahōifua. Mālō, mālō, pea ʻoku ou kei fakatulou atu ai pē ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono ʻaofaki. Hūfanga atu ai pē ʻi he tala kakato ai pē ʻo e lotu pea mo e fonua. Faingamālie muʻa ke hoko atu e kātoanga pea mo hono ngaahi ouau ʻi he kātoanga ʻo e senituli ʻo e taʻu ʻe 100 e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e fakamafola ko eni, ko e houa taumafa, houa taumafa hoʻatā, mei he malaʻe Pangai ai pē. ʻA e polokalama, ʻoku kei taimi pē e kamata e polokalama, ka ʻoku hangē pē ko hoʻomou meaʻi kuo ʻosi māʻopoʻopo e ngaahi palepale ia hono nofoʻi ʻe he kau fakaafe, ʻe he kau kolisi tutuku, mei he ngaahi tapa kehekehe ʻoku tau kau fakataha heni ʻi he houa hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Ngalingali ʻoku kiʻi faingamālie ange ʻa e ʻaho ni, ʻoku nofoʻi pē he ʻuluaki hīkinga ki loto. Ko e ongo ʻaho taumafa ko ia kuo tau situʻa mei ai, naʻe māʻopoʻopo e nofoʻi ʻo e ngaahi palepale, pea naʻe kei toe lahi pē ʻa e kau kolisi tutuku ia, naʻa nau kei talitali pē mei he tafaʻaki, ki heʻenau toki hīkinga ua, hīkinga tolu, ʻalu ai pē ki heʻene ʻosi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou kiʻi vakai atu ki ai, hangē ʻoku kiʻi faingamālie e ʻaho ni. Kuo māʻopoʻopo lelei e nofo ia ki loto ki he ngaahi palepale, ngaahi tēpile. Pea kuo ʻikai ke toe fuʻu ʻoku ʻasi holo ha taha ia ʻi tuʻa. Ngalingali ʻoku ʻi ai e faingamālie lelei ai. Ko e fanofonofo ʻoku lolotonga fakahoko. Ko e talitali ai pē ki he tūʻuta e hāʻele, ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Kae kamata ʻa e polokalama kuo tau ʻi ai. Kuo māʻopoʻopo e fakanofonofo hangē ko ia naʻe fai ki ai ʻa e lave. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho taumafa e ʻaho ni, ko e ʻaho Sāpate foki eni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakameʻite, ka ko e ngaahi fakameʻite fakalaumālie ʻo e Sāpate. Vakai ki he polokalama, ʻoku tumutumu ki he kātoanga ko eni, taha ʻo e ngaahi makamaile ʻe fakaʻilongaʻi ia he ʻaho ni. ʻE toki fakaikiiki pē heʻene aʻu ki ai. Ka ko e ngaahi kupesi ia ʻo e senituli. Ko e ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e senituli ʻa e kupesi, pea ʻe hangē ko ʻenau lave ki ai, ʻe toki fai ʻa hono fakaikiiki ʻona ia, pea mo e polokalama mo e ouau ko ia lolotonga ʻa e houa taumafa ko ia ʻo e lolotonga ni. Ko e ngaahi kaveinga ʻe tolu lalahi ko ia kuo fakakaveinga ʻaki ʻa e senituli, ʻa e fakafetaʻi, ʻa e fakahōifua, pea mo e tukupā. Ko e ngaahi fakameʻite ia. ʻE fai hono fakatātaaʻi ʻi ha ngaahi action song, ko e skit, action song, ʻe he ngaahi toʻu ako kuo vaheʻi ki ai. Ka meimei ko e ngaahi toʻu ako eni kimui ni mai. Ngaahi toʻu ako fakamuimui taha, ko kinautolu kuo fakafatongia ʻaki ʻa hono fakatātaaʻi ʻi he kaveinga ʻo e senituli. ʻA e fakafetaʻi, ʻa e fakahōifua mo e tukupā. Pea ko e ngaahi fakameʻite pē ia ʻe fakahoko. ʻI ai pē mo e ngaahi lea ʻe fakahoko heni, kau ai ʻa e lea mei he puleako ko eni ʻo e ʻapiako MLC School ʻo Senē, ʻAositelēlia, ʻa e ʻapiako akoʻanga fefine pē mo ia. ʻOku fengāueʻaki vāofi fakataha ko ia mo e Kolisi Kuini Sālote ʻi heʻene fakahoko e polokalama ʻa e kalasi international, hangē pē ko hoʻomou meaʻi, kuo kamata ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻa e kalasi international, pea ko e ʻapiako eni mei Senē, ʻoku nau tokoni ko ia ki hono fakahoko ʻo e hangē ko e ngaahi silapa, ko e ngaahi polokalama ako ʻoku fakahoko ʻaki ʻi ai. Pea ko e tuʻu ia ko ē e polokalama, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi lea tefito ʻe toki fakahoko pē he ʻaho ni. ʻA e kātoanga ko ia ʻo e houa taumafa ʻo e hoʻatā ni. Pea fakaholo taumafa ai pē ʻa e ngaahi fakameʻite, pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko e ngaahi palepale tatau pē, anga maheni pē, ʻoku fai ʻaki ʻa e teuteuʻi ʻo e houa taumafa ʻo e ʻaho ni. Ko e feitaumafa ko ia ʻi he taumafa, ko e Taʻahine Kuini pē, ko e Taʻahine Kuini pē, ko Nana Tuʻi Nanasipauʻu. ʻA ia ko e koloa maʻongoʻonga foki ia ki he houʻeiki kolisi tutuku, ki he kolisi tutuku. ʻA hono fua pē ʻe Falelahi ia ʻa e toe kau ʻi he kātoanga. Hangē ko ia ko e hokohoko mai ʻa e tēpile ko ia ʻo e taumafa. Ko ʻaneafi foki ko e tēpile taumafa, ko e fakahoko pē ia ʻe Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea ko e ʻaho ni, ko e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Ko e tēpile taumafa ia. Pea ʻi he ongo tafaʻaki foki hangē ko ia ko e fakahokohoko, ʻoku fofonga atu ia mei he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe ko Pangai. Ko e ongo tafaʻaki ʻoku ʻi ai e ongo palepale ai ko e kau fakaafe fakalāngilangi ia, kau tuʻukimuʻa. E houʻeiki nōpele, ko e houʻeiki minisitā, ko e palēmia, pea mo ʻene kau minisitā, houʻeiki nōpele, mo honau ngaahi hoa, ko e kau taki lotu, ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he puleʻanga mo e siasi. Pehē pē foki kia kinautolu ʻa e kau fai fatongia mālōlō pē ʻi he Kolisi Kuini Sālote, hangē ko e kau puleako. ʻOku nau kau nautolu ia he fakanofonofo ko ia he ngaahi palepale ko eni ʻi he ongo tafaʻaki ko ia ʻo e taumafa. Ka ʻi he toenga leva ko ē ʻo e ngaahi palepale, ʻoku kātoi ki ai e kau fakaafe kotoa, kau kolisi tutuku, pea mo e kau fakaafe ʻoku nau ʻi heni. ʻOku tau kau fakataha atu ai ʻi he talitali fiefia, pea mo e kātoanga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ʻalomālie pea afua, pea kuo faingamālie ʻa ʻene tuʻu ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Ko e kau ifi pē ʻa e kolisi, nau ʻomai pē ha ngaahi fakafeʻao pē ki he kātoanga, pea tau fononga fakataha ai pē mo ia ʻi he talitali ko ia ʻo e tuʻu taʻehāʻele, kae kamata e ouau ʻo e taumafa ʻo e hoʻatā ni. Mālō, fakamanatu atu pē ki he niʻihi ʻoku kau ki he action song, ke mou tuku mai hoʻomou ngaahi hiva ki he DJ, ʻe maʻu kei taimi ki ai ʻa e hiva, ki he taimi te mou hoko mai ai ki hono fakahoko hoʻomou ngaahi ʻaitemi. ʻE kamata pē ʻa e kulupu ko ia ʻa e fakafetaʻi, ʻa ia ko e 2021, 22. Pea hili ia, pea toki hoko mai e fakahōifua, 23, 24, pea toki fakaʻosi pē ʻa e tukupā, ʻa ia ko e 2025. ʻE fakavaha pē ʻa e ngaahi lea, ko ia fakaʻamu pē ke ʻosi pē ko ē ʻa e lea, pea mou hoko mai. Ka ko e toloi, ʻe toe hoko ia ʻo kailangi ʻoku ʻikai ke maʻu hoʻomou ngaahi hiva. Mālō. Ka ʻi he ko ʻetau houa taumafa ʻo e hoʻatā Sāpate ni, ko e fānau ifi pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ko ʻenau faiifi ko Samiuela ʻAtiola, ʻe tokangaʻi mai ʻa e tafaʻaki ko ia mo tau kei talitali ai pē e anga ko ia ʻo e fokotuʻutuʻu. Kuo tau ofiofi pē ʻa e faingamālie ki he hāʻele kae hoko atu ʻetau polokalama ʻo e hoʻatā ni. Ka ko ia ʻoku ʻi ai pē fakaʻamu ʻoku faingamālie pē, tokoni atu pē e ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai. Lolotonga ko ia ʻoku tau tatali ki he Tūʻuta ʻEne ʻAfio ʻi he taumafa e hoʻatā ni, koeʻuhi ke mou meaʻi he houʻeiki kae ʻumaʻā e kau fakaafe, fakaʻaliʻali atu pē ʻi loto ni ʻa e lalava naʻe teuteu he toʻu ako Lomaile 8187 ʻi he fakaʻaliʻali naʻe fakahoko ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ko e Mafua Tuha e Kuonga Exhibition. Pea ko e lalava ko eni naʻe fai ia ʻe he Tamale, Reverend Lolomanaʻia Tamale mo Sinai Takala, pea naʻe fakahuafa ia he Taʻahine Kuini, ko e fakafetaʻi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakafetaʻi ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku ʻuhinga pē ke ʻomi ʻo kau ʻi hono mamataʻi he ʻaho ni, ka ʻoku fakahoko tomuʻa pē ke mou meaʻi ʻa e lalava ko eni. Ladies and gentlemen, as announced before, we have a lashing, a traditional Tongan lashing using the coconut sennit, and that has been especially designed and prepared by Tamale, Reverend Lolomanaʻia Tamale from the village of Niutōua, who are craftsmen of this art. And it has been named by Her Majesty Queen Nanasipauʻu, the praise and thanksgiving of Queen Sālote College. And it's a wonderful work of art, and we thank the Lomaile cohort for organizing this particular and unique gift. Mālō. Ko ia ko e taimi ni kuo meʻa mai e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinai Takala, pea foki he ko hono fale ʻi he houa ni, kuo meʻa heni ʻa Pilinisesi ʻOfeina ʻElangi Fakafanua, pea mo e Fale ʻo e Tuʻi, ʻo ʻEiki Fanetupoupou Vavaʻu, pea foki kia Kiu Tuʻivakanō, ko e fanga kiʻi tamaiki Pilinisesi Halavalu Mataʻaho, pea foki kia Sālote Pilolevu, pea mo ʻEliana Nanasipauʻu. Kuo nau meʻa heni he hoʻatā ʻo e houa taumafa ʻoku tau ʻi ai. Pea pehē foki hangē ko ʻeku lave, ʻoku ʻi ai pē mo e houʻeiki ʻoku nau meʻa heni ʻo e fonua, ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Mou meʻa mai heʻetau ngaahi live stream ʻa e Broadcom FM 87.5 Broadcasting, pehē foki he Tonga Broadcasting live stream, ʻoku kau fakataha atu ʻi hono fakamafola, mo e Letiō pē, Letiō Tonga FM 87.5, ʻi he hoʻatā ni ia. Ko e ngaahi tēpile mahu kuo teuteu ke fai ʻaki e fua ʻo e taumafa hoʻatā ʻo e ʻaho ni, pea lave ai ʻa e kau fakaafe, kau kolisi tutuku, ngaahi fāmili mo e ngaahi tapa kehekehe pē ʻoku nau ʻi heni ʻi he hoʻatā ko eni. Ko ʻetau fakamafola foki hangē ko e lave, ʻe fengāueʻaki fakataha ko ia ʻo e kātoanga ʻoku tau fakamafola. ʻOku ʻi heni he hoʻatā ni pea mo Kevin Lea. Kevin, ʻa hoʻo kiʻi vakai ange ki he anga ʻo e hokohoko mai polokalama kuo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mo e ngaahi fiefia kuo aʻusia mo e ngaahi meʻa ko ia e kātoanga senituli. ʻIo, mālō ʻaupito ē Melialau. Kei kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kātoa ko ia kuo ʻosi hono hafaki. Fiefia ʻaupito e faingamālie ko eni, malava ke tau kau fakataha ai pea mei Pangai Lahi ʻi he ouau taumafa hoʻatā ʻi he ʻaho ni ia, ka ko e hangē ko e fakamatala ko ia kuo malava ke tuku atu ko ia ʻe Melialau. Ko e ʻaho fakaʻosi eni, pea ʻi he anga ko ē ʻetau vakai ki he kamata mai ko ia ʻetau polokalama pea mei he ʻaho ʻuluaki, foʻi māfana pē ko ia ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻoku tau kei fononga mai ai pē. Neongo ʻa e ngaahi polokalama naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu he kautaha kolisi tutuku ko ia e Kolisi Kuini Sālote. Pea mei he hengihengi Tuʻapulelulu pē fononga mai ai, pea mo e ngaahi polokalama ko ia tau aʻusia mai ai ʻa e houa ni kakato atu ʻa e malanga, pea mei he falelotu ʻo Saione. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ke tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ni. Pea mo kei talitali lelei pē, Melialau, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai eni he houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku ʻikai ke nau siʻi lava mai pea mei he ngaahi fonua muli, tatau pē ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Hauaiʻi. Pea pehē foki ki Tokelau mamaʻo. Ka ʻoku malava pē ke, ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ē Melie, ko hono toe fakaaʻu atu kiate kinautolu. ʻOatu ʻa e paʻake Pangai Lahi ki hoʻo loto fale, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mai pea mei ai, ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni ai, pea mo hono muimui mai ngaahi polokalama, ki hono ʻoatu ke tau ʻinasi, kau fakataha, pea mo e polokalama fakamanatu ko ia ʻa e senituli taʻu 100 ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ka ko e hoʻatā ni ia, pea mo e ouau taumafa hoʻatā, pea ko e efiafi, ʻa ia ko e efiafi ia, ʻoku ʻamanaki ke tau toki kau fakataha tautolu pea mo e pōlotu, ʻo fakakakato ʻaki ai pē ʻetau polokalama. Pea ko e ʻamanaki ia ke tau kau fakataha tautolu mo e ngaahi hiva fakalaumālie ʻi he falelotu senituli. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻa e houʻeiki pea mo e Tonga hono kotoa. Ka ko e hā ko e vakai ki he houʻeiki kolisi tutuku, meimei ko e ngaahi toʻu ako. ʻOku kei maʻu pē māfana ko ia, pea ʻoku laveʻi pē ʻetau polokalama, talu hono teu fakamanatua ko ia senituli ʻa e kolisi, ne ʻosi ʻi ai pē ngaahi toʻu ako takitaha, ʻa ia naʻa nau fokotuʻutuʻu pē, ē? Ko e ngaahi teunga te nau tui ʻi he lolotonga ʻetau kau fakataha mo e polokalama senituli. Pea ʻoku ʻilonga ʻaupito e fāitaha e ngaahi toʻu ako, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e anga ko ia e vakai atu ki he teuteu fakahoko ʻe he fānau ako lolotonga, talu e kamata mai ʻetau ngaahi polokalama taumafa hoʻatā. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō atu ki heʻetau kei kau fakataha pea mo e polokalama ko ia hoʻatā ni. Mālō Melie, ko e anga pē ia e vakai ki he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni, ʻi heʻetau fononga mai, ʻetau muimui mai ko ia ʻaho ʻuluaki, ʻa ʻetau kātoangaʻi ko ia e senituli taʻu 100 ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Kei fakaholo pē ʻa e fakameite mei he kau ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Lolotonga ia e fakamāʻopoʻopo lelei pē ʻa e fakanofonofo ko ia ʻo e ngaahi palepale ʻo e houa taumafa ʻo e ʻaho. ʻIa ʻoku fiefia ai e Kolisi Tutuku, ko nautolu ia ʻoku nau fakahoko ʻa e talitali ʻo e ʻaho ni, ko e houʻeiki ko e Kolisi Tutuku. Nau fai e teuteu ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tēpile ʻo e fakavāhenga, ʻoku ʻi ai pē ngaahi nau haʻu pē ko e vāhenga, ko e kolo. ʻOku ʻi ai pē toʻu ia, ʻoku nau haʻu pē nautolu ia ko e foʻi toʻu. Nau fakatahataha ki ha tēpile ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai pē niʻihi ia ʻoku nau meimei tautau tokosiʻi pē ʻi he anga ko ia ʻo e teuteu ko ia ʻoku fakahoko. Ka ko e konga ia ʻo e ngaahi teuteu ʻa eni ko ia kuo fakahoko, pea kuo tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Ko e ngaahi lau momeniti pē kuo fai mai hāʻele. Ko e pē ko e anga maheni ko ia ʻo e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ʻa Pangai ʻi he kātoanga ko eni. Naʻa hāʻele lalo mai pē. Ko e ʻafeitaulalo pē mo e mokoi ki he kātoanga ʻa e Hau ʻo Tonga mo hono fale, Fale ʻo Tupou. Ka ko e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu ko e palesiteni ia. Ko e palesiteni ia ʻo e kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku maʻimoa fale lahi ʻi he kolisi he lolotonga ni. Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ʻoku ne maʻimoa ʻi he kalasi Form 2 International ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Houʻeiki fakaafe, ʻoku ou kole atu ke mou meʻa kātoa ki ʻolunga ke tau talitali ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Ko ia kuo fakaongo mai, ko e hāʻele ena. ʻOku mou meʻa mai heʻetau ʻata ʻo e Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono, ko e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Pea mo e tamasiʻi ko Kātaki ʻo pasipasi mai. Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pasipasi ko e Kuini Sālote. Ko ia ko ʻEne ʻAfio. Hāʻele atu ki he tēniti ʻo e taumafa ki Heilala. Heilala ia pea Langakali mo e ongo tafaʻaki. Ko e toenga ia kau fakaafe. Ka ko ʻEne ʻAfio. Mou meʻa hifo. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, Sihova ʻo e Sāpate, ko e ʻEiki ʻo e ʻaho kotoa pē, kae ʻumaʻā ʻa hono ʻaho tapu. Fakatapu pea mo ʻEna ʻAfifio, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Kuo fakatou atu ʻa ʻEna ʻaʻala ʻo tatau ʻi he laʻā mo e māhina. Fakatapu pea mo e Laʻā ʻo e ʻOtu Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini. Tapu pea mo Pangai Lahi, ko e kelekele tupuʻa ʻo e Haʻa Tuʻi ʻo Tonga. Kuo finangalo lelei ʻa ʻEne ʻAfio ke fakatūʻuta ai ki langi ʻa e feilaulau fakafetaʻi, fakahōifua mo e tukupā ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tapu pea mo e kahaʻu ʻo Tonga, Tama Pilinisi Kalauni mo hono fale, fuifui lupe koula ʻo e onoʻi kuonga ʻi he loto palasi. Tapu mo Haʻa Maʻafu, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e Fale ʻAlo. Fakatapu ki he tamaiki Pilinisesi. Fakatapu kia Maʻafu, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi mo haʻa taulaʻeiki. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e Kapineti mo e kau fakafofonga Fale Alea. I acknowledge the presence and warmly welcome for who join us on this royal luncheon. Tapu ki he kau kolisi tutuku ʻoku tau kau fakataha ʻi heni. Motuʻapuaka, kae ʻumaʻā Lauaki. Tapu ki he ngaahi haʻa hono kotoa pē, ʻa ia ʻoku faʻa fakatapua ʻi he haʻofanga ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahokohoko atu ʻa e polokalama ʻo e ouau taumafa ʻo e hoʻatā Sāpate ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Heʻikai ke u toe fakalōloa, ka te u fakaafeʻi ʻa e faifekau tiuta lahi ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Lousiale Uasike Mone, ke ne fakahoko ʻa e lotu kamata mo e tāpuakiʻi ʻo e taumafa ʻi he hoʻatā ni. I now invite the head tutor of the Siaʻatoutai Theological College, Reverend Doctor Lousiale Uasike Mone. To offer the opening prayer. Ke tau lotu. Ko Sālote ʻa e huafa. Ko e ʻOtua ʻo Tonga, he ako mo e houʻeiki fafine ʻo ʻeni kiʻi fonua. Ko e lika ʻe ʻuluaki fā, ke ʻoua naʻa masiva ʻilo hono kakai he te nau ʻauha. Ko hoʻo ʻAfio ia ʻia Sīsū Kalaisi, mo hoʻo fehiʻa ke mate ha taha angahala. Pea ʻe hala koā he kuonga motuʻa, ke lumaʻaki ha fefine ko e angahala, ʻi haʻane fāite atu he loki ako e kau lāpai mo e kau faiako ke fanongo pea mo ako. Kae fakafetaʻi, ko e Siu ʻa Fetuʻu Fuka ʻo tūʻula ʻi Māmaloa, toli ʻa Fineʻilonga, ʻatamai kuo mafoa. Ko e ngaahi ngāue ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ʻafio ki he loto mo e finangalo ʻo e Tavakeoma. ʻIo, ʻoku tau mai ko e taʻataʻa ʻo lave ki homau laumālie, ko e maama, ko e moʻui taʻengata ia mo e fefine Kolisi Kuini Sālote. Ko e kātoanga senituli ia ko eni. Ko e fakafetaʻi Sihova ko homau ʻOtua ē, hoʻo hoko ko e tauhi ʻo feohi, pea toupili hoʻo lelei mo ʻaloʻofa he Kolisi Kuini Sālote he taʻu ʻe 100. Tauange ʻoku fakahōifua ʻa e fakafeangai mo e fatongia kotoa. Pea ko ʻemau tukupā ai pē ia mo Tonga, ke mau laka ko e koto maama, ʻo fou ʻi he lelei kotoa pē, mo e totonu, mo e moʻoni, pea ʻaʻapa ʻo fai ho finangalo, mo nofo ho fale ʻe Sihova, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē, ʻo fai pē meʻa totonu ke fai, pea fai ʻo lauikuonga. ʻAfio mai ʻe ʻOtua taʻengata ē, ʻoku ʻi ho ʻao hono malaʻe pangai ʻa e Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, mo e taumafa tuku ʻo e kātoanga senituli ni, kuo teu ʻe houʻeiki Kolisi Tutuku. Ko ʻemau lotu, fakamolemole ʻo fakataumalingi mai ho Laumālie, mālie ʻo e mafai mo e faleʻi, ʻa e laumālie ʻo e ʻiloʻi koe mo e ʻapasia kiate koe, ʻo tāpuaki mo fakamonūʻia e feohiʻanga ni. Ka hiki e taumafa ʻena ʻAfifio mo hona fale, pea lave ai ho kakai mo e kātoanga senituli ni, hifoaki ai ho ivi māfimafi, ke mau mālohi noa, ke tauhi atu ai pē ko e kau sevāniti ʻa hoʻo ʻAfio mo hono ʻū koloa fatongia kotoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau ʻi he fakakakato e lotu. Tāpuakiʻi e taumafa hoʻatā ni, kuo ʻatā leva e tēpile taumafa ʻEne ʻAfio, pea ʻilo ai ʻa houʻeiki. Ladies and gentlemen, lunch has been blessed, and may you partake and enjoy of the lovely feast that we have prepared for you. Fatongia ʻo Lototonga, ʻoku ou kole pē ki he kau ifi ke nau ʻomi muʻa ha kiʻi foʻi fasi himi ke tau fakalaulauloto pē ai he ʻaho ni. Pea ka hili ia, pea te u toki fakaafeʻi ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Kautaha Ako Tutuku ke ne fakahoko ha lea talitali hili ia ʻa e fasi ʻe ʻoatu he kau ifi. Mālō. Ko ia ko e pē lolotonga ni ia kuo hiki e taumafa ia. ʻIlo, pea mo e maʻu meʻatokoni he hoʻatā ni. Taimi ko ē ʻoku teuteu mai e polokalama hangē ko ē naʻe fakahoko atu pē. Fakahoko atu pē foki e fakataukei he puleako, Faifekau Sela Taufa Lataila Kepa. Ko ia ʻoku ne fakataukei mo fakahokohoko ʻa e polokalama ʻo e kātoanga e taumafa hoʻatā ʻo e Sāpate, Sāpate ʻo e senituli. Hangē ko hono fakalea, naʻa tau fononga mai he kamata ko e hengihengi ʻo e senituli. Pea ko eni ko e Sāpate eni ʻo e senituli. Tau kiʻi ʻo meʻa mai pē ki he mālie kau ifi ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko honau ʻaho. Ke nau tuku pē ke nau fai e kātoanga. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'll now call upon the General Secretary for the Queen Sālote College ex-students to convey the welcome opening speech. Kātaki ko Vika Vakafusimālohi, ko e Sekelitali Lahi ʻa e Kolisi Tutuku, ke ne fakahoko atu ʻa e lea talitali. Mālō. Tapu ki he ʻOtua moʻui ʻo Tonga, ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Fakatapu ki Hoʻo ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ui, fatongia loto Tonga, ʻoku ou kole ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi fakatapu kakato kuo fakahoko ʻi Panga, kakato ʻa e fatongia. Ko e lea talitali ʻo e taumafa fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e ngalu tuku ē ʻo e kātoanga ʻaho ʻe fā kakato ʻo e fakafetaʻi, ʻo e fakahōifua, pea mo e tukupā ki he ʻOtua. Your Majesty, King Tupou Ono, Queen Nanasipauʻu, the Honourable Prime Minister, nobles of the realm, members of the diplomatic corps, presidents of the Free Wesleyan Church of Tonga, and the clergy. A special welcome to the friends of Queen Sālote College who come from overseas. We appreciate your presence. God, we praise you for granting these beautiful four days of celebration. Fakafetaʻi. ʻOku neka e loto ʻo e Kolisi Tutuku he fakafetaʻi mo e houngaʻia he tāpuaki fungani kuo foaki mei he ʻOtua maʻa e ʻapiako ni, hokosia e senituli. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e Taʻahine Palesiteni, Kuini Nanasipauʻu, mo e finemātuʻa ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa e ʻofa mo e hounga moʻoni ʻi he afeitaulalo ʻa e feituʻu na, ka ke toutou hāʻelea ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi kātoanga ni. Ko e feitaumafa ʻi he ʻaho ko eni, ko e Taʻahine Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Taʻahine Kuini, Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo e houʻeiki Kolisi Tutuku. ʻOku kei tuʻu holaki pē ʻa e taumuʻa ʻa e Kautaha Tutuku Kolisi Kuini Sālote ki he poupou ke teuʻi ʻa e moʻui ʻa e fefine kakato ʻoku ne fili ke ne ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku monūʻia foki ʻa e Kolisi Tutuku ʻi he ngāue ʻosikiavelenga ʻa e Taʻahine Palesiteni, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻi heʻene kei hoko ko e fakaʻutoʻutaʻanga ʻo e Kolisi Tutuku, ʻi hono tataki ʻa e ngaahi fatongia ʻo e Kolisi Tutuku, ʻo mau laveʻi ʻa e finangalo ʻo e Taʻahine, ka ʻoku mau fakahoko ha fatongia ʻoku mahuʻinga ke maau mo molumalu. Mālō ki he Fale ʻo Tupou, ki he Puleʻanga, pea ki he kakai ʻo e fonua, ʻi he ngaahi poupou pea mo e tokoni ki he Kolisi Tutuku. Kole fakamolemole atu ha ngaahi tōnounou ne tō ki tuʻa lolotonga ʻetau kātoanga ni. Kei ʻamanaki pē, kei taimi pē, ke kei fai pē ha keli takai mo tau fetuku ki ai, heiʻilo naʻa toe maʻu ha fua. Talamonū atu ki he feituʻu na, ʻe ʻAfio, pea mo e Fale ʻo Tupou. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakataumalingi mai ha kelesi pea mo ha tāpuaki, ke kei monū monūtonu ai pē ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō. Teuteu, tafoki. Teuteu, punou. Fatongia ʻo lototonga, ko e fakaʻamu pē ke fakahoko atu e tuʻunga finemātuʻa ʻoku nau fakahoko ʻa e fakaholo ʻilo ʻo e hoʻatā ni. Kuo fekauʻi kimautolu ʻe he Taʻahine Kuini ke ʻomi ʻa e ngaahi toʻu ako ʻe nima ki mui ʻo e senituli, ke nau fakahoko ha hiva fakatātā ʻi he kaveinga ko ia ʻo e senituli, ko e fakafetaʻi, fakahōifua, pea mo e tukupā. Ko ia ai ko e tuʻunga finemātuʻa ko eni ʻoku hā atu, ko e kiʻi toʻu ako ia ʻo e 2021, 2022, pea mo ʻenau hiva fakatātā ʻoku kaveinga ʻaki ʻa e fakafetaʻi. Ladies and gentlemen, we are pleased to present to you the latest members of the Queen Sālote College alumni. And we are presenting here in one of the action song items, the ex-students of 2021 and 2022, and they will present to you an item based on the theme of praise, taken from the theme of our centennial celebration. So without further ado, ladies and gentlemen, houʻeiki mo e kāinga, fēfē ke tau kiʻi pasipasiʻi mai ʻa e kau action song ko eni. Mālō. Teuteu. Punou. Teuteu, tafoki. Tau fakamālō ki he hiva fakatātā kuo ʻoatu ʻe he tuʻunga finemātuʻa ko eni ʻoku nau fakafofonga atu ʻa e 2021, 2022, pea mo e hiva ko ia ʻo e fakafetaʻi. Fatongia Lototonga, te tau hoko atu he taimi ni ki he lea ʻo e kātoanga. Pea ko e lea ʻo e kātoanga ʻoku ʻi he kaveinga ia ʻo e tukupā. Pea ʻe fakahoko atu ia ʻe he taha ʻo e kau kolisi tutuku, mēmipa fuoloa ʻi he poate ʻo e kautaha ako tutuku, ko e kolisi tutuku kae ʻumaʻā ko e hoa foki ia ʻo e faifekau sekelitali lahi mālōlō ʻa e Siasi, kuo ne pekia, ko Lesieli Sāfonua. ʻOku ou kole ke ne lava mai ke ne fakahoko atu ʻa e lea ʻa e kātoanga. Mālō. Fakatulou atu. Ki māmani, ki he kakai kuo hōifua ki ai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Naʻa ne ʻi he kamataʻanga ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku ne ʻi he lolotonga, pea ʻe ʻi he kolisi ai pē ʻi he kahaʻu. Tapu mo Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he fefine malanga ʻo e ʻaho, kau hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu mo e fekau ʻo e ʻaho, kae ʻatā hē ke fakamonū ʻa hoku koloa, ke fakakakato ʻa e fatongia lea ʻo e ʻaho ni. ʻOku moʻoni ʻa e lea, ʻoku tuʻa ʻa e sino, ka ʻoku ʻeiki ʻa e fekau. Fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi ʻo e fakamoʻui. Ko e fekau ʻo e ʻaho ni, ko e hākeakiʻi. He ko e kui au, ka kuo u ʻā. Naʻa ku ʻi he poʻuli, ka kuo u mamata ki he maama. Pea u ʻilo ai ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. Ko e fekau ia, ko e fekau ia ʻoku tolonga. He ko e fekau ke fakaeʻa ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua ʻi he loto mo e ʻatamai ʻo e fefine Kolisi Kuini Sālote. Pea ko ʻeku fakafetaʻi he kuo te lave ai, pea fakatauange ʻoku fakahōifua pē ki hotau ʻOtua. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e tokolahi ʻo kimautolu ʻoku mālō pē ʻemau kei moʻui mai. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻikai te nau lava mai ki he kātoanga, ka ʻoku nau lotu mai pē mo e loto hangamālie, he ko e ʻEiki pē. Pea neongo ai pē ha kiʻi lea te u fai, ka ʻoku fonu fakafetaʻi homau loto ke kau ʻi he kātoanga senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea mo e uki ngāue ʻoku fai ʻe he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu he ngaahi taʻu lahi. ʻOku hokohoko lelei pē ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e kuohili. Pea hoko mai ki he lolotonga, pea ʻoku teki faiva ai pē ʻa e Taʻahine Kolisi Kuini Sālote, he ko e fakafetaʻi ia ʻo e fakahōifua mo silaʻi ʻaki ʻa e tukupā. Hoko atu, Kolisi Kuini Sālote, ko ʻetau tukupā, ko e ʻamanaki lelei ki he fonua, ki he siasi, ki he fāmili. Ka ʻoku ʻikai ko Tonga pē, ka kuo hoko atu ki he tapa ʻo e kolope. He ko e fekau ia ʻo e kātoanga senituli ko eni, ko e fē pē ha potu ʻoku ke ʻi ai, fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ke fakahōifua ʻa hoʻo ngāue. Ko au, ko ʻetau tukupā, kiate au, ʻoku lau ki ai ʻa e folofola. Ke tala ki he tama tukupā, ke ʻoua ʻe polepole pē ai. Ka ko ʻene lava, he ko e tukupā ʻa e kuohili, kuo tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻo fai ʻa hono fakafetaʻia. Pea ʻoku tau tui, ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua. Kuo lava ʻa e ngāue, pea kuo tau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Ko e ngāue, ʻoku lelei, pea fakaʻofoʻofa. Ka ko ʻetau tukupā ʻi he ʻaho ni, ko e tukupā pē ʻa e lolotonga ki he kahaʻu. Ko e kamata ʻa e fononga ki he senituli hono ua ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e tukupā, ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Koloa ia, pe lau ngāue, pe lau poto, ka ʻoku ʻi hono loto ʻa ʻene tukupā, ʻo fakakaukau loto pē ki ai he ʻaho mo e pō. Pea ko ʻene lea, ʻio, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo hoʻo ʻakau, ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Tauange ke fakamonūʻia mai ʻe he ʻOtua ʻa e fononga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, hono fononga ia ʻa e senituli hono ua kuo tau kamata ni. Leveleva hē ʻa e fakahohaʻa kau tatau atu, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu kia Lesieli ʻi hono ʻoatu ʻa e lea ko eni fakakoloa ʻo e kātoanga. Pea ʻi he taimi ko eni, ʻe fatongia lolotonga kae ʻumaʻā Lauaki, te u fakaafeʻi heni e kau ifi ke nau kātaki ʻo ʻomi ha kiʻi foʻi fasi. Pea ʻi he lolotonga hono fakahoko atu e fasi ko ia, ʻe kole ki he kau hiva fakatātā ko ia hono hoko ke nau kātaki ʻo fakanofonofo mai ki loto malaʻe koeʻuhi ke fakafeʻiloaki atu ʻa ʻenau hiva fakatātā. Mālō ʻaupito ki he kau ifi. Holo pē taumafa mo e fakameʻite ʻo e ʻaho mo e ngaahi lea, pea ʻoku māfana e ʻaho, pea mo hono kātoanga. Ka ko e kātoanga lahi, ko ko e senituli. Ko e Kolisi Kuini Sālote, ko honau ʻaho, ko honau taimi, ke nau fai ai ʻenau fakalāngilangi. Mālō ʻaupito, kātaki tau kiʻi ʻai pē haʻatau kiʻi step ʻe ono ki muʻa ē. Fā, nima, ono. Mālō. Fatongia lototonga kae ʻumaʻā ʻuhi mo Lauaki, ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu ʻa e kulupu hono ua ʻi he ngaahi toʻu ako kimui taha ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he kakato hono senituli. ʻOku ʻoatu ai ʻa e kau toʻu ako ko eni, fānau ako ko eni mei he 2023 pea mo e 2000 24. Ko e hiva te nau ʻEiki ē, ʻafio mai pē ki he ngaahi faingataʻa kuo hake. Feinga ʻa e tēvolo ke hanganoa homau fonua, ke puli ai ʻa e kovi homau kuonga. ʻAtonai ē, te mau toe tangi nai kia hai? Siʻemau fānau, Sīsū ē, tokoni mai. He kuo faʻiteliha pē ʻa e fili heʻenau moʻui. Ala mai, ʻElohimi, fai honau fakahaofi. Tama Tonga, tuku ke ta lotu ʻo kole ʻa monū. ʻIkai mo ha toe huafa ʻe feʻunga mo e fononga. Sīsū ē, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he fonua. ʻAmata mai, toe ala mai pē. ʻO ʻuʻufi ʻa Tonga ʻaki ho Laumālie. Kehe pe ke ʻoua, te mau hē mei ho tangata. Fakamālō atu ʻaupito ki he kulupu ko eni e toʻu ako 2023 mo e 24, pea mo e fekau mahuʻinga ko ia maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, e fakapaikuiku mo e fakaʻosiʻosi ʻo ʻetau kātoangaʻi ʻa e senituli. Ko e fekau maʻa kitautolu, Sīsū, ʻoku fiemaʻu koe ʻe he fonua. I would now like to introduce our next speaker. To deliver the following speech, we have with us the principal of MLC School, Miss Lisa Maloney, who will be speaking next and will talk about the relationships that Queen Sālote College has with MLC School in Sydney. Fatongia ka maʻa lauaki mo ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu ʻa e fakahohaʻa lea hono hoko, ko e puleako ʻo e Kolisi MLC School ʻi Senē, ko e tokotaha ko Miss Lisa Maloney, ʻoku ʻi ai ʻa e fengāueʻaki mo kinautolu ʻi hono langa fakalakalaka ʻo e ako fakavahaʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā hono akoʻi ʻo e silapa, ʻa ia ʻoku ʻi he mafai ako ko ia ʻa Niu Sauele, ʻa ia ko ia ʻoku ʻi heni ai ʻa e puleako ke ne fakahoko ai ʻa e lea ʻi he ʻaho ko eni. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Lisa. Their Majesties the King and Queen, members of the nobility, Honourable Prime Minister, members of the realm and ministers of cabinet, members of the diplomatic community and the church and education executive, principal and executive of Queen Sālote College, current and former students and staff of Queen Sālote College, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you so much for the invitation to be here for this very special celebration. Ms Kylie Bryden-Smith, Chair of the MLC School Council, Reverend Jason Kiola, Member of the School Council, and Ms Melissa Boyd, Deputy Principal of MLC School, bring with us the very best wishes and congratulations from the MLC School community upon your 100th anniversary. What an honour it is to be here with you as you celebrate this significant milestone and to witness the connection, respect that exists between the broader Tongan community and Queen Sālote College. We have been incredibly impressed by the number of former students who have travelled from all over the world to be here and to hear of the rich contribution that they have made to their communities. As you may know, we are working closely with Principal Zeller and the teachers of Queen Sālote College as they introduce the New South Wales curriculum. This is just one of the ways in which MLC School and Queen Sālote College are connected. Our relationship spans almost 90 years and is very important to both schools. Last year, we were honoured with a visit from Her Majesty the Queen, and we have welcomed the principal and staff from Queen Sālote College to our school on several occasions. And every time we come to Tonga, you have made us feel so welcome. We are so appreciative of your generous hospitality. As you have heard, Jeanette Maddox, an MLC School old girl who is also a former MLC School staff member and member of our school council, was appointed as headmistress of Queen Sālote College from 1971 to 1973. Her time in Tonga led to further connection between our schools, with the MLC School senior girls deciding to support the education of a Tongan girl at your school in 1972. We are thrilled to announce that the family of Jeanette Maddox, including Catherine Loy, who represented her mother at yesterday's honour roll service, have established a fellowship in her name. Their generosity will support the teachers from both Queen Sālote School and MLC School to visit each other's schools for the purpose of professional exchange and learning. The fellowship also provides for an annual prize to be awarded to a senior student at each school who demonstrates a commitment to global exchange and understanding while at the school. This fellowship will benefit students and teachers at both schools, encouraging excellence in teaching and learning and building intercultural awareness and understanding. We are very thankful to the Baston Loy family for their support to enable this important initiative, which enables both schools to continue to build the relationships and connection between our schools that Jeanette so strongly believed in. I would also like to thank the Queen Sālote College Ex-Students Association and the MLC Schoolgirls Old Girls Union for their contributions to support the relationship between our two schools. Although our schools are geographically distant, we are closely connected through our Wesleyan foundations, our strong love and appreciation of beautiful music, and our shared purpose in educating young women. Together, we will continue to strive to ensure that our students can reach their full academic and spiritual and personal potential, develop their faith, grow in confidence and aspiration, and be supported to become future leaders and experience the joy of belonging to an international, vibrant and caring community. We share a rich history and look forward to furthering the opportunities for the students and staff of Queen Sālote College and MLC School to learn from each other and continue to strengthen our valued partnership. We would like to present Principal Sela with a special gift. Fakamālō atu ʻaupito. Thank you very much, Ms Maloney, for the words that you have conveyed to us and the reinforcement of the relationship between MLC and Queen Sālote College. And there's some very significant photos in this photo frame. I'm sure we will hang it up in the foyer where everyone can view. Fakamālō lahi atu ʻaupito koeʻuhi ko e lea kuo fai ʻe Miss Maloney, fekauʻaki pea mo e fengāueʻaki ʻoku fai pea mo e MLC School, kae ʻumaʻā e meʻaʻofa ko eni, ko e ngaahi ʻīmisi tā ʻe lava ke tau ʻinasi ai haʻamou meʻa ange ki he Kolisi Kuini Sālote. ʻE kole pē ke ʻomi ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, ke kiʻi fakavahaʻa ʻaki ʻa e ngaahi hiva fakatātā, ʻe toki teuaki mai ʻetau hiva fakatātā hono fakaʻosi, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito kau ifi, kātaki ʻo tuku mai haʻatau kiʻi foʻi himi pe ko haʻatau kiʻi hiva fakalotu, koeʻuhi ke hoko atu ʻetau fakalaumālie he hoʻatā ni. Mālō. Mālō ʻaupito, kātaki tau kiʻi ʻai ha kiʻi foʻi manga ʻe kiʻi lue mai e nima ki muʻa, ono, ē? Ka taha mai ki muʻa, ʻai lue e ono, taha, ua, taha, ua, tolu, fā, nima, ono. Sai. Fatongia ʻo lototonga ka ʻomai lauaki, ko e hiva fakatātā ʻo e ngaahi toʻu ako fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e senituli, ʻe fakahoko ia ʻe he tuʻunga finemātuʻa ko eni mei he kau ako tutuku ʻo e 2004 Sālote ʻi he ngaahi feinga ako ʻo e taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe ʻiloa kinautolu ko e toʻu ako hengihengi ʻo e senituli. He ko kinautolu naʻa nau ofongi, kae ʻumaʻā ʻenau fakaʻaaki mai e ʻamanaki ke hoko ʻa e senituli. Pea ʻoku nau kaveinga ʻaki he action song pe hiva fakatātā ʻo e taʻu ni ʻi he ʻaho ni ʻa e tukupā. Pea ko e pōpoaki ia ʻoku ʻoatu mei he kātoanga ʻo e senituli 100, senituli taʻu 100 ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ʻa e tukupā ke fonongaʻia ʻa e ngaahi taʻu ka hoko mai ki he senituli ua. Fakataha pē ia pea mo e taʻataʻalo ʻoku fai ʻe he senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote mo e talamonū ʻi he teuteu ke hokosia ʻa e senituli ua ʻo e ako ʻo e lotu ʻi Tonga, ʻoku ʻoatu ai mei he Kolisi Kuini Sālote ʻa e pōpoaki talamonū ʻi heʻetau teuteu kātoangaʻi ʻa e 200 taʻu ʻo e tūʻuta e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Ladies and gentlemen, we are proud and happy to present to you the ex-students of 2025, our latest and our most brand new ex-students who were just students last year and worked hard for the celebrations of this year. And they will present to you their action song based on Tukupā, which is the commitment and dedication of our lives to God, together with our best wishes for the upcoming 200th year celebration of the church and the arrival of Christianity, which will be held in June and July of this year. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kae tuku ke fakakakato atu ʻa e hiva fakatātā ko eni. Mālō. hangē ʻoku toki māfana hake e kau kātoanga. Kole pē ki he 2025, mou toe ʻai pē. Ko ʻetau tukupā ia mo ʻetau taʻataʻalo ki he senituli kuo hili, mo e senituli ka hoko mai, mo e senituli ua e lotu. Malimali, tamaiki. Mālō DJ. Kae kehe, hangē pē ʻoku mou meʻa mai ki ai he taimi ni, kapau ʻoku mou meʻa mai heʻetau ngaahi ʻata, he live streaming, te mou meʻa mai ki he kolisi tutuku kuo nau ʻunu mai ki loto Pangai, ki loto malaʻe, mei he ngaahi tēniti meʻatokoni, ʻoku nau fiefia. Nau tauʻolunga pea ʻoku nau fiefia. Koeʻuhi ko e tukupā, ko e kaveinga foki ia e fakaʻaliʻali ʻo e fakaʻaliʻali ko eni, pe ko e fakameʻite ko eni. Ko e tukupā. Pea ko ia, ko e toe liliu tuʻo ua ē ʻo e fakaʻaliʻali ko eni, koeʻuhi kae faingamālie ai e kau kolisi tutuku ke nau toe kau fakataha ai pē ʻi he fiefia ʻo e lolotonga ni. ʻI Pangai, kei holo pē taumafa. Pea ko e kātoanga ia ʻoku mokoi ki ai ʻa e Hau ʻo Tonga. Pea ko eni ʻoku hangē ʻoku toe kiʻi māfana ange ʻa e kolisi tutuku ia ʻi he foʻi, mahalo pē ko e foʻi anga e ongo foʻi hiva pea mo hono fakalea. ʻOku ne hanga ʻo fakahoko atu ʻa e kaveinga ko ia ʻo e senituli. Ko e fiefia ia kuo tau ʻinasi ai he hoʻatā ni. Mālō. Fakamālō atu ʻaupito ki he kau ako tutuku ko ia ʻe 2025, ʻi he lava kakato ʻo e fekau ʻo e tukupā, ʻi hono fakatātaaʻi atu ke ʻinasi ai ʻa e kātoanga pea fakaholo ʻa e taumafa ʻa ʻEne ʻAfio, Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Meʻa ki he ngaahi fofonga ko ē, nau tuʻu talifaki atu ka ha ʻaho te mou aʻusia ai e 50 ʻo e 150. Ngaahi fofonga lahi he ʻikai te nau ʻi heni. Ka ko e toʻu ako, 2021, 22, 23, 24, 25 ʻo fai atu. Ko e nima ngāue ia ʻo e feituʻu na ki he kahaʻu. ʻOku ou tui ʻoku kei holo pē ʻa e taumafa. Pea ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau ifi, kātaki ʻo ʻomi pē ha fasi. ʻOmai ha fasi koeʻuhi ke fakanofonofo lelei ʻaki ʻa e taumafa hoʻatā ni, pea hili ia pea te tau toki hoko ki he lea fakamālō. Mālō ʻaupito ki he kau ifi ʻi hono ʻomi haʻatau kiʻi foʻi fasi. Mālō. Ko e houa taumafa. Kei holo e taumafa, pea ʻoku kei holo ʻi Tonga ai pē mo e fakameʻite ʻi he hoʻatā ni. Pea ʻoku māfana ai, ko e ʻaho fakaʻosi foki eni. Pea ʻoku mahino ʻoku toki tātānaki mai e māfana ki he ʻaho ni, ʻoku hangē kuo fai e feʻiloaki ʻa e houʻeiki ʻa e kau kolisi tutuku. ʻOku lava mai mei tuʻapuleʻanga, kau kolisi tutuku pē ʻi heni. Pea mo e ngaahi tapa kotoa pē, kuo nau toki fakatahataha mai ki heni ʻo nau feʻilongaki, hili e ngaahi lau taʻu lahi. Pea ʻoku hāhāmolofia ʻa ʻenau feʻiloaki, pea Ko ʻenau fetaulaki mai ʻi he Naʻe fakaongo ʻanenai ʻa e taha ʻo e ngaahi, tau pehē pē ko e taha ʻo e ngaahi koloa tumutumu ia ʻo e kātoanga ko eni ʻo e senituli, ʻa e kupesi foʻou kuo tuku mai. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi pe ʻe kau he fakahokohoko e polokalama, he koeʻuhi ko e polokalama ʻanenai kuo hili pē eni pea lea fakamālō. Ka ko e taha ʻo e ngaahi nima meaʻa, hangē ko ia naʻa tau fononga mai ai, naʻe ʻi ai ʻa e polokalama fakaʻaliʻali naʻa tau ʻi ai ʻi he lele mai ko ia ʻo e uike. ʻA e fakaʻaliʻali ko ia ʻo e ngaahi koloa. ʻA ia naʻe ʻiloa ko ia ko e Mafua Tuha ʻo e Kuonga Exhibition mo e Contemporary Arts. ʻA ia naʻe fakaʻaliʻali ai e ngaahi koloa nima meaʻa ko ia ʻo e Kolisi Tutuku. Nau maʻuʻanga moʻui mo e ngaahi alā meʻa pehē. Pea ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni ʻa e faingamālie ko ia. ʻA e houa ni, hangē ko ia ko e fakatalanoa ʻo e koloa mahuʻinga ni, pea te mou meʻa mai toki ʻoatu e ʻata. Ka ko e kupesi foʻou, ka ko e kupesi ʻo e senituli. ʻA ia ko e kupesi ko eni, ko e fakakaukau pea mo hono tokangaʻi ʻe he toʻu ako ko ia ʻo e Loumaile 8187, ka ko e fakamanatu ia ʻo e senituli mo e ʻi he taloni ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku, ʻa e Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ʻi he kātoanga ko eni ʻo e senituli. Lolotonga ia ʻoku fakavelevela pē kau Kolisi Tutuku. Hangē ko e talanoa, ko e fakakaukau ʻo e fakahoko ko eni ʻo e kupesi ʻe he toʻu ako pē. ʻA ia ko e kiʻi finemotuʻa ko Metelaine Fifita Kakala ʻo Fuaʻamotu. ʻA e fakakaukau ko eni ki he kupesi, pea tokoni ki ai ʻa Meliani Lolohea Mataele, pehē foki kia Tupou ʻAhau foki fakakovi kae tau ʻo e toʻu ko eni. Ke nau hanga ʻo fakahoko hano foʻu ʻo ha faʻahinga fakaʻilonga pe ko ha faʻahinga koloa ʻe tuʻuloa. ʻA ia eni ko e kupesi eni, pea fakahoko ia ʻa hono faʻo e kupesi ʻe Tamale. Pea ko hono haʻi ko ia ʻo e kafa ki he kupesi, naʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Lolomanaʻia Tamale. Fatongia ʻo Lototonga kae ʻumaʻā Lauaki. ʻUhi ʻoku mau fiefia ke fakakakato ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ʻaki hono fakaafeʻi ʻa e Faifekau Mālōlō, Jason Kioa, ka ko e mēmipa ia ʻo e kōsilio ʻa e MLC School, ke ne kātaki ʻo fakafofonga ʻa e lea fakamālō, pea ne fakahoko atu ai pē ʻa ʻetau lotu tuku. Ladies and gentlemen, we welcome Reverend Jason Kioa, who is a member of the MLC School Council, to deliver the closing address and offer the closing prayer. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu lahi ki he Pangai ʻo e Hau ʻo Tonga. Fakatapu ki he Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Lauaki, Fatongia ʻo Tonga, ʻUhi, tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kuo ʻosi hono aofaki ʻe he Puleako ʻo Kolisi Kuini Sālote. Kae ʻatā ke tali ʻa e fatongia ko eni, ko e fatongia ʻo e Tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Paasi mai e fatongia ko eni, ongoʻi he motuʻa Haʻutu ko eni, motuʻa Haʻapai. ʻIkai ke taau ke u tali e fatongia ni. Tuku ke u hūfanga atu. Hūfanga. Atu he lotu lelei. Fatongia ʻo e Tangataʻeiki Palesiteni, Kole mai ke fai ha fakamālō. ʻUluaki ia, ko e fakamālō ia ʻa Hoʻo ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ʻa hoʻo hāʻelea ʻa e feitaumafa ʻa e Taʻahine Kuini, pea mo e Houʻeiki Kolisi Tuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻIkai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ko e ʻotu muli foki. Ke hāʻelea ʻa ho pangai ʻi he ʻaho fakaʻosi ko eni. Pea ʻoku māfana loto. Langaʻi manatu. Kae fēfē, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakakoloa, tau fanongoa ʻi Saione. Malanga ʻa e fineʻeiki faifekau, ʻa e fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e anga fakasevāniti. Pea ko e fakamālō ia ʻi hono ua, Taʻahine Kuini. Faʻahitaʻu ko eni ko e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. ʻOku ne fakamanatu kiate kitautolu ha ʻOtua, ʻikai ke ne lau hono tuʻunga ʻOtua ko ha meʻa ʻe haʻakipiki ki ai. Ka ʻoku ne hifo ʻo ne ʻai e tuʻunga fakasevāniti. Taʻahine Kuini, Taʻahine Pilinisesi, kuo mo taimuʻa ʻi he feitaumafa ʻo e hoʻatā ko eni, pea ko hai ia ʻe taʻefiefia ai? Ko e fakakoloa ia ʻo e kātoanga ni, kamata ke tau fakaʻosiʻosi atu, fonu ngutungutu hotau loto ʻi he koloa ko ia kuo tuku fakaholo mai, kuo tau kātoangaʻi hono senituli ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi, kau Kolisi Tuku, Taʻahine Kuini, Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka. Fakamālō atu foki ki he kau fineʻeiki ko ia Mele Taulanga mo e Taʻu ʻe 74, nau kole mai pē ke fakaʻilongaʻi mo kinautolu. Ka ko e fiefia ni, ʻi ai e manatu, tuku pē ke u heka atu, Uhi mo Louaki, lēsoni naʻe lea e ʻuluaki lea ʻa Lesieli Fonua. Ko e talanoa ʻo e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, ko e talanoa ki he motuʻa naʻe kui. Fanauʻi kuo kui, pea nau feʻekenaki pe ko ʻene kui ʻi he hā. Pea toki fakamanatu ʻe Sīsū, tā ko ʻene kui ke fakahā ai e fakafetaʻi ʻa e fakahōifua pea mo e tukupā. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai e fiefia ʻi he hoʻatā ko eni. Nau feʻekenaki ʻo fai hono fetekenaki holo e matāpule ko eni. Pea pehē atu he matāpule, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi au pe ko hai ʻa e tangata ʻoku mou ʻeke mai naʻa nau fakamoʻui au. Meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo, ko au naʻa ku kui, ka ko au kuo u ʻā. Louaki, Uhi, Fatungia Tonga. Ko e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e senituli ʻo e maama kuo tuku fakaholo. ʻOku ʻikai ko e taʻu ni pē. Ka kuo tuku fakaholo e maama ko eni. ʻInasi ai ʻa e Tonga kotoa. ʻI Tonga ni, kae ʻumaʻā foki e ʻotu muli na. ʻIkai ke toe fakalōloa e lea. Kuo laveʻi kuo kakato e fatongia. Ka tuku ke u ʻoatu e fakamālō ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tonu ke fakamālōʻia. Let me just stop by for a moment to thank all the visitors, especially our guests from the MLC school in Sydney, the chair of the council, Kylie Braden-Smith, and Lisa Maloney, that you've offered your speech. We couldn't hear you from afar, but let me say to you, your speech was live streamed to Australia. So if you have any doubt, ask any Tongan. You'll be able to listen to your speech. MLCs in Australia, they represent the tradition of the Free Wesleyan Church of Tonga. The three traditions that went into the Uniting Church in 1977, the Methodist tradition seems to have been lost in there. I want to thank the MLC schools in Sydney, in Melbourne, and all over Australia for holding the tradition of Methodism. And they are here today to re-establish the relationship that have been there for many, many years. I want to thank you, all of you who are here, don't understand Tongan. I asked my friends from Sydney, "Are you okay sitting there for many hours with the program in Tongan?" And they said to me, "Jason Kioa, this is a century. We are glad to be here." What a humble answer, an attitude that is like the attitude that the Queen of Tonga has demonstrated for us. She's not holding on to being the Queen. She and Her Royal Highness the Princess have become servers who have provided the lunch for you today. Tuku muʻa ke u fakakakato ai pē fatongia. Ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko ia, ko e fai haʻatau lotu, pea lava e fatongia ʻa e motuʻa ni. Kae toki fakakakato atu he toenga ʻo e kau maʻu mafai ʻo e houa feitaumafa mo e fakaʻosi ko ia ʻo e kātoanga senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he taʻu ko eni. Ke tau lotu. Sīsū, ko hā mai ē ko e ʻū masani pē. Pea ʻoku tōʻoa homau loto he ngaahi fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ke fotu he langi, ke fotu ʻi māmani, ʻikai ha mau sio kehe, ka mau hanga kia koe pē. ʻAve meʻa lahi, pea ke toʻo e ngaahi tāpuaki. Ka ke tuku mai ʻa e kāinga Kolisi Tutuku Kuini Sālote, taki ʻa e Taʻahine Kuini, ke mau anuanu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Koloa ʻoku mau ʻinasi ai, koloa ʻa Tonga, pea ko e maama ʻoku maamangia ai ʻakinautolu naʻa nau kui, kuo nau hoko kotoa pē ʻo fakamoʻoni, ʻo laui senituli, ko e lotu ʻi homau kiʻi motu ni, mau māfana ai, he kuo tuku atu ki he ʻAfiona. Pea ka fēfē ʻemau founga fai, ʻoku mau hūfanga atu he taʻataʻa kuo malingi mei he funga kolosi, ke ne fufulu ai ʻemau ngaahi kovi kotoa pē. Faitāpuekina ʻa e Tama Tuʻi, Taʻahine Kuini, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Faitāpuekina houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e puleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga Kolisi Tutuku ʻo e Kuini Sālote. Nautolu kotoa pē kuo nau lava mai ke teke langilangi ʻo e ʻAfiona, pea teke ai mo e langilangi ʻo Tupou, langilangi homau hau. Ka ko e hau kuo mau tukulolo kakato ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Tali ʻemau lotu ni ʻo fakakakato ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu ʻi he hoʻatā ni pea ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Hangē pē kuo mou meʻa ki ai, ko e kakato ia ʻo e houa ʻo e taumafa ʻo e hoʻatā Sāpate ʻo e senituli. Malaʻe Pangai, ʻafio ai e Hau ʻo Tonga, e Tama Tuʻi ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Pilinisesi ʻofeina-ʻi-he-Langi Fakafanua ʻo e Fale ʻo e Tuʻi. Koeʻuhi ko e mokoi ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā foki ʻa e Fale ʻo e Tuʻi ki he kātoanga ʻo e senituli. Pea kuo ʻafio pē ʻa e Tama Tuʻi ʻi he ngaahi ouau hokohoko mai eni. ʻAho kotoa pē, ʻaho ʻe fā ko eni kuo tau situʻa ki ai, aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei ʻafio pē ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻi he ngaahi kātoanga. Pea ʻoku neongo ʻa ʻene hokohoko e ngaahi kātoanga, ko e ʻaho kotoa pē, ka ko e fakahāhā ia ʻa e mokoi ʻa ʻEne ʻAfio ki he kātoanga. Pea ʻoku fakafiefia mo fakamāfana foki ia ki he houʻeiki kolisi tutuku. Pea ko ʻEne ʻAfio, ko e Hau ʻo Tonga kuo ne liuaki ki Palasi mei Pangai. Fakaʻapaʻapa ki ai e kolisi tutuku, pehē foki e kau fakaafe, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Hāʻele atu ʻEne ʻAfio, pehē foki ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea meʻa atu ai pē ai e Tama Pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Fakamālō atu kuo kakato hotau fatongia. Pea ikuna e hoʻatā ko eni, ko ʻetau pōlotu fakafetaʻi tukupā ʻi he 7 ʻa e efiafi. Tatau atu he fatongia. Mālō. Kae kehe ko e kakato ia ʻo e taumafa ʻo e ʻaho. Hangē pē ko ē naʻá ku kiʻi lave ki ai ʻanenai, ki he makamaile ko eni ʻo e fakaʻaliʻali ʻo e nima meaʻa ko ia ʻa e kolisi tutuku. Ko e kupesi, ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e fakafetaʻi ia ʻi he meʻa kotoa pē kuo fakanāunau ʻaki he kolisi ʻa e kau tuʻukimuʻa ʻi he tapa kotoa pē ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko e pataloni foki ʻo e toʻu ako ko eni ʻo e Loumaile, ʻa e 8187, ko Lady Mele Tuʻihangana. Pea mo e toʻu, hangē ko ʻenau lave ki ai, ko e fakakaukau naʻe fofoa ʻe he taha e kau fafine he toʻu ko Metelaine Fifita Kakala ʻo Fuaʻamotu, pea toki fai leva mei ai ʻa hono vaka ko ia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Ka ko ʻenau fakaʻilongaʻi ʻaki ia ʻa e fakamanatu e senituli ʻo ʻi he taloni ʻa e Kuini Nanasipauʻu, ka ko e palesiteni ia ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote mo e kolisi tutuku hono kotoa pē. ʻA ia kuo tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Meʻa atu ai pē kau fakaafe, pea tau tatau atu ai pē mei heni, ʻoku ʻi ai e pōlotu fakafetaʻi he efiafi ni ʻi senituli. Te tau toe kau fakataha atu ai ʻanai, ka ko e fengāueʻaki foki ʻa e Broadcom FM 87.5, Tonga Broadcasting Commission, live stream mo e letiō, ʻe fai fatongia ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Ko ʻetau kau fakahoko fatongia atu pē mei heni, ʻetau faitā ai pē ko Uepilea Junior, pehē foki ʻa ʻAlipate Kisina Junior, Filia Paea, Pita ʻAlekisanita Takafua, ka ʻi heʻetau mix ko ʻetau ngaahi ʻata pea mo e ongo, te tau kau fakataha ai pea mo Tupou Lea, kae pehē foki kia Mesake Fahamokioa. Ko ʻetau kau runner pea mo hono toe kiʻi haihaianeʻi atu ʻo ʻetau ʻata ke aʻu lelei atu. ʻI ai ʻa Saia Lolohea ai pea mo ʻUsaia Skin. Pehē foki kia Fuata Levu Tuʻifua mo Lisiate Tohi. Naʻa ma fai fatongia atu mei Pangai pea mo Kevin Lea ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Ka ko au Melielau Manu. Tatau atu mei Pangai. Pou meʻa. Ui atu ki he tafaʻaki ke lava mai, pea ʻikai pē ange ko ia ne pū, ʻolu pea kai ke lava pea mo ia. Ko ia pē ʻa e